amene adzapezeka m'buku la Chivumbulutso chapter number 14 ndime yake ya number 13. Mawu a Mulungu akuti, kenaka ndinamva mawu kuchokera kumwamba akuti, lemba kuti odala anthu amene akufa ali mwa Ambuye kuyambira tsopano mpaka mtsogolo. Inde akutero Mzimu akapumule ntchito zawo zotopetsa, pakuti ntchito zawo zidzawatsata. Mulungu wabwino ndi wamkulu, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera mawu ake. Popeza mawu okhawa ndi osadzatha, nabadwa kale nthawi yangu azine. Ndaonapo mafumu otchuka, ufumu ukutha. Amanena nthaka ino ndi yanga, idang'ambika adapita adayisiya. Ndaonapo anthu onyang'wa kwambiri zedi, amatama kwa basi, atatha kusosoka ngati silipasi, dziko limatembenuka. Ndaonapo akazi okongola, kukongola kukuta, nkhope zikuchita makwinya ngati mizere ya mbatata ndi kumapita. Ndaonapo okondedwa anthu achuma, chuma chikutha, akuvala silipasi inang'ana mbali yauku, ina mbali yauku kumakhala. Koma mawu a Yehova adzakhala mpaka muyaya. Ameni. Tiyeni okondedwa tipemphere. Chauta Mulungu wathu, sinkadayimirira ine pamaliro apongozi wanga amene andilera, amene 2016 adandilandira m'mudzi muno. Ambuye ndikuyimabe pano kuti ndipereke mawu anuwa chifukwa cha abambo awa. Bambo ya amanyenganyenga kwambiri, sadzudzulika, kuthenga sakumva wakutchalichi. Ngati angamve ndi wam'maliro omwe ubasi. Chifukwa cha ameneyo Ambuye ndavumata misozi yanga kuti ndiyankhule naye. Ambuye ndikuyima pano chifukwa cha mayiwa. Ngati pali mayi osowetsa mtetera amuna wake ndi ameneyi. Kuyankhula kwake zodi akisingambeko. Ndani adzamudzudzula mutakhala chete? Patseni mtima wake ndiyankhule nawo. Yehova, sinkadayimirira pano Mulungu wakhulupirika, koma ndikuyima pano chifukwa cha achemwaliwa. Achemwaliwa ndi uhule, adadziyeretsa nkhope yawo kuti adzilanda amuna ozingwa iwowa. Yehova ndikupemphera, patseni moyo wawo ndikambe nawo. Sinkadayima Baba, koma ndikuyima chifukwa cha chimwene cha mbawa Baba. Mnyamatayi ngwadzito ngwa mphamvu, koma chifukwa cha chibaba chaka chasu suyo akurupayu. Patseni moyo wake ndikambe nawo. Mdala wonyenganyengati wana uja ndi uyu ali apa. Yehova mweyi ndi omwewu, patseni moyo wake ndikambe nawo mu dzina la Yesu. Amen. Amen. Kondedwa, tawerenga mawu a Mulungu kuchoka m'buku la Chivumbulutso chapter number 14 ndime yake imodzi yokha 13, imene wolemba kuti, ndidaonetsedwa zambiri zina, idafikapo nthawi imene ndinamva mawu akuti, talemba tsopano kuti wodala ndiwo amene akufa mwa Ambuye kuyambira tsopano mpaka kutsogoloko. Chifukwa Mzimu akuti amenewo ndi amene akapumule kuzolemetsa za dziko lino, popeza ntchito zawo zidzatsagana nawo limodzi. Amen. Amen. Kondedwa, mwa mawu amenewa atiphunzitsa zinthu zitatu izi. Choyamba, imfa iliko ndipo tipita ndithu. Amen. Amen. Baibulo sili kuti, ndidamva mawu akuti, lemba amuna okhaokha sadzafa. Ayi. Baibulo sili kuti, ndidamva kuti lemba mafumu sadzamwalira. Silatero. Baibulo sili kuti lemba matundu okhaokha sadzafa. Ayi. Akuti wodala tsono amene akumwalira. Ndiye kuti imfa ipeza ndani kodi? Aliyense. Zoti mudzamwalira musamachotsere. Ayi. Mupita. Kaya akutengeni mkolona, kaya mukagwidwa kuchibwezi nkukutibulani, kaya mukafera kumowa, kaya wena akuchitani changu nkunyenganyenga kuja, koma mukufabe basi. Ndipo wena akufa chifukwa Mulungu atani kodi? Amen. Za imfayi simungathawe. Ayi. Okondedwa, ndimanena kuti ndabwera m'mudzi muno zaka zingapo.
ndipo ine ndine mbusa nkhoma sinodi. Apongozi anga ndikadapulumutsa, akadata azibusa amapulumutsa azibale wawo. Koma ngakhale ine okondedwa sindidathe kukwanitsa kupulumutsa moyo wawo. Tikakhala kudziko kuno nkudya sima anthu ufe, timayiwala tsiku lani kodi lomwalira. Mpake rumaka Jesuku nkuyiwala tsiku lani kodi lomwalira. Mpake kunyenganyengapo, ndipo ine ndimati enanso siku adayiwalayi amakumbukira kuti adzafa ndi amati mchitirefu nderi utengazi mayi ngati nkhuni zochera ufuna ra achitirefu utengazi mayi achitirefu. Ndimati pano ndigwirizane ndi woyimba wina amene adati osamafinyika mesa moyo ndi wanga ndizivutika kodi. Mbogosi mulibe pate, mbogosi mulibe bala, amakamba zoona. Koma dziwani machitachita osafinyikawo kuli chilango kutsogolo kwake. Moti matikapera nonse amene mudanyenganyenga muli nazi mayimbwerekete simukufinyika. Mukuti uko mwana ukumwanga sasakawa uko mwana osafinyika sikomo. Koma imfa idzalani kodi. Oh yes. Yes. Ndikambe nawe chemwali siwalanda wamuna anu wake aje usafinyike sikomo. Koma tsiku ili lidzakupeza. Unenepa ndalama zochita kulanda kuma muna munu wake iwe tapenya kuno ndukakwadira koma tsiwa imfa ikadzabwera sudzathawa. Ameni. Haleluya. Amen. Ziliko zina kudziko kuno timabisana. Ziliko zina kudziko kuno okondedwa timatha kuthawa. Ziliko zina kudziko kuno timapanga diza zisatipeze koma sinkhani ya imfa. Inu kaya dziko lapansi lameza wanthu anthu andalama pamaliro pano sakadakhala pansi tikadamanga matenti kwa alemekeza dziko lidayasama adapita. Ndewene mulaine safinyika moyo ndi wanga zikomo koma kusafinyikako kudza kupezetsa apa. Ndimati ndingonena moona mtima wena ndimati ndikambe nanu pano kuvutika ndi kusauka kwina kwa moyo wanu kusowa kwa mtendere kwa mtima wanu si chilango cha Ambuye pa ino ayi koma kusafinyika kwanu kwakufisati paperepa. Yes. Mudaziyamba ngati mashata wena mukaona kuti aluwonda adaziyamba zalaka zakanika ena alipo amitala wena adalunenepa kale lero kuti mitsemba ili laka zalaka zotsatira zakusafinyika. Ena umene uyankhulamu auseka adagwira pakamwa ifa mano wena kupala adachotsa zotsatira zakusafinyika okondedwa kusafinyika kulikonse kuli zotsatira zake. Ameni. Koma choti mudziwa okondedwa mungaphuphe bwanji mdziko lapansi tsiku la imfa lidzabwera. Ameni. Ndikambe nanu nonse amene mmakwatira kwambiri sikuti kukwatira kwambiri ndi fundo ayi. Ine ndine modzi mwa abusa ochenjera mitala nkhoza otenga koma nzopanda zero ndizopanda ntchito. Ndimati ndingonena nonse azimayi amene mudatengedwa kukhala pamodzi zodula sizichulukira koma zochipa. Ndinu abwezi wake wakaunjika chimene aliyese akhoza kuyesa pakaunjika kuyesa ndulele kadalama kuochepa ukhoza ukongosa pingapo umavala udze kuti unjani kodi uyu kaunjika zodula sizani kodi sizichulukira chifukwa mapereka ndalama mtima udani kodi uwa ena kwati waso eni waledi kumitala mbale wakaunjika nango ukadatani ukadakhala nazo zenu sukadachita zimene. Koma dziwa ngakhale munganyoye bwanji malemba akuti odala akufa mwa Ambuye kwa imfa iliko. Ameni. Namba 2 Bible likuti lemba kuti odala amene akumwalira ali mwanda mwa Ambuye. Bible sikuti odala amene akumwalira ali m'mitala suri kutero ayi nkana kuti amitala adzafaso koma Bible likuti odala
ndi amene pakufa adzapezeke. Ali mwandani kodi? Funso la pafupi, muli kuti? Imfa ikupezani kuti? Tapenya kuno kaiwa. Imfa ikupeza kuti? Ikupeza kuti? Chifukwa imfa irani nditi kodi? Ikupeza. Wena ari imfa iwapeza ali akazi ang'ono. Imfa zili mbuku muda ali ndine wang'ono. Bible likuti wodala amene akufa ali mwandani kodi? Mwambuye. Bible sili kuti wodala amene adzafe ali mchalichi. Ayi. Bible sili kuti wodala amene adzafe ali abusa. Ayiso. Ndibati ingolengeza pano. Ngati pali business imene ili yotentha ina ndi ubusawo. Komirizeni. Makamaka aulesiwa odyaza ulelewa. Wosagwira ntchito. Ngasikupusa kwa anthu enaku. Ukoma galita ngati ukampatsa munthu chinthu ndekuti iwe sikuyendera. Chifukwa wena ali kubusa ukambaka ulesi. Ufuna ukolola posalima. Osalamwera itana ayi. Ndimati ndilengeze pano. Odwala mutu sangasowe apapayi. Zosafuni kuneneraso ayo. Ndikuona wina udwala mutu apapa. Sangasowe. Azimayi osewa wina amene ananguti bulako amuna wake dzulo sangasowe alipo apa. Sikuti osewa mbanja wali bwino ayi. Wena pobwera kuno kwachokera mkitchen adamba na amuna wawo. Zilipo. Zosafuni kunenera. Ameni. Malemba akuti wodala amene adzafani mwandani kodi? Abusa abodza atu alipo. Ine ndikuyankhula panopa ndikuti lekani uchimo. Abusa anzangaso amava magauni kubati yawe kudya kwa Malawi. Na abusa Mulungu afuna nyali kodi? Afuna bana. Amatero. Koma vetsani malemba akuti wodala amene pakufa adzapezeke ali mwambo. Amen. Adalapa machimo. Adamudziwa Yesu. Adaleka zonse zadzana. Nakhala mwambo. Amene ndi wodala. Sakuti wodala amene adzafe ali nozimai ukufolo. Sakuti wodala amene adzafe umwaka Yesu. Ayi. Sakuti wodala amene adzafe atagwira ntchito za chifundo zolola zibambo ambiri osawakana. Ayi. Bible wodala okhawo. Amene pakufa pawo adzafe ali ndani wodi? Ali Yesu. Chomaliza akuti popeza ntchito zawo zidzatsagana nawo limodzi. Kalikonse mukuchita pano kadzakutsatira. Amen. Alipo tuwena pano angatsikana koma ndimati nkambe motsindika ndi nchembere gandule adataya mimba. Ndukamba zona. Alipo wena anganyamata koma adachimwitsa kwina kwake ndabambo aka ujeni alipo mpano. Lenaso mulimo panopa wana ndi mpwecha kwina kwake amati mwanaye abambo ake siti wadziwa koma ndiyo wazolika iwe kumene ndebamba mwanaye. Mukhoza kubisa ku dziko lapansi koma malemba akuti ndi chani chimene chidzamulaka Ambuye? Mudzapita kuti kusembera zimwandani kodi? Usidzatheka. Ushasha umaphweka tili ndi moyo. Palibe munthu amakhala dolo atamwalira. Ayi. Enaso manena kuti bora ine nimwalire nkapumule. Malemba akuti amene akapume ndi amene wafa ali mwa Yesu. Ndekuti amene wafa asali mwa Yesu saukapuma moti chimwene msathamangire kuzilango zowawa zili kusokola. Ameni. Ena limatirika jasima ya chakwela inkumati ayitere ineyo ine bola nife nkapumule. Kulibe kupuma kwa osalapa. Kulibe iwo dalanda wa amuna wanu wake urafalero sukapumula ukazithayimashe chanzeru kabweze. Aliyese wosalapa tchimo akafa pano sakapumula. Ine rundayikapo ndili kuvisaza kwawo kwa simba zako kumalomo. Mbiri ndikumva kumeneko nkunena kuti adalipo makosana
magalagaza adafa nyanga zawo zomwezo adapita. Amene akakuza kuti lero sililowa surani kodi sililowa umalawu derani kodi adapita. Lero mulaika gospel lili phe kumalo mwa chimwene kudabohoka kudapweka adapita. Haleluya. Amen. Na nuso lanu timtana kodi lidzakwa mudzilingalira kupita kwa pongozi yanga mayi wanga siku lina mudzakhala mulino mwarani kodi mwapita. Mayiro nyadilaya munangawa ujeni mudzasiya wenaso nkwarenga amene acha aya akazangawa ufolo ali mbali mwa dzenje adzakulawirani pitani bwino wena mbali aikalirani muyang'ana nani kuti muyang'ana ife likoza kusungani poti awarani apita. Limene dziko limachitira shanzeru pezekani muli mwa Yesu. Ameni. Ambiri salapa chifukwa amachita manyazi potadasiya mbakana. Malemba akuti ukandikana ine pagulu nanenso ndarani kodi bwanji mulolere kupusa bola kumwamba mbukalowe. Bwanji mulolere kukhala ngati kape nosamidala mali kusani yankolina kaya khoso nene pakhoti akaziwe nawo mukauza khoti kuti zankanika khoti silikakamiza munthu apechanani kodi chamkanika ngati akafuna ndi mukapatula atsono jaji kalufuna renga ndiwe mayiyo ine sankanika. Oh yes. Ameni. Kwabwino kuyaluka bola kumwamba kanani kodi chisankho chili m'manja mwanu pakuchoka kwa mayi wanga lingalirani. Kodi imfa itakupezani panopa ikhoso kupezani muli kuti ndipo kodi kumambako mungakalowe ena patali kachithamira komweko muzinkamba mmafumuwa ambuye ndizinazo. Amen. Tipemphere. Gawo loyamba limene munandipatsa ambuye ndakwanitsa kupereka. Latsala ndi gawo B lakumanda. Ndikupemphera kuti monga mawu amveka lena zayipira akufuna athawe. Ndikupemphera ambuye kuti asathawe kumanda mpafupi apite ndithu. Gawo B akamve kuti kapena mwina kunyenga akazi anu akewo akhoza kusiya. Kuti kapena mwina ambuye chemwaliyo pabanja akhoza okhala chifukwa pabanja salimba ali ndi ana ambiri azibambo osiyana makala ziwonse awanthu adaberekapo. Ambuye ndikupemphera muthandizeni amvetsetsa bwere kwa inu. Ambuye limbikitseni kuti mawuwa ndipereke popanda mantha chifukwa ngati pali wina amene akuvutika ndi chiwanda cha mowa ndachimwe nazo likawa bwezi ali patali kwambiri zedi amalima bwino ndithu koma mahule ndi amene amadya ndalama zake. Ndikupemphera mumasuleni mthandizeni. Ambuyetu awangolemekezeka ali ndi udindo ndithu amenewa. Anthu amapatsa ulemu koma zochitika zawo popi weniweni zopanda nzeru. Pembedzero langa amve mawuwa ndikulapa mtima kuti akamadzafa adzafa ali mwa inu. Atate ndikupemphera mayi uyu amene ndi nkhalamo atachita kauta amuna wake. Yehova ndikupemphera kuti muzinde maganizo ake akamasule angaononge zabwinobwino mwa Yesu Khristu. Amen.